Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk teman-teman PTM Al-Hikmah ya, Kafling Haji Jelani, tetap jaga kesehatan ya, karena pandemi Corona ini jilid 2 luar biasa. Saya hari ini barusan kehilangan 3 orang teman sekaligus ya, karena COVID-19 ya. Mereka rata-rata ada penyakit bawaan, gula atau diabetes ya. Tadi pagi jam 5 pada dipanggil Allah Subhanahu wa taala. Semoga teman-teman yang masih sehat ya, yang masih bisa beraktivitas ya kan, supaya bisa tetap menjaga diri ya, menjaga keluarga ya, apalagi yang keluarganya sedang terkena musibah ya, supaya bisa ikut isolasi mandiri ya, supaya tidak menularkan kepada lingkungan atau kepada orang lain ya. Rasanya tidak menyenangkan memang situasi seperti ini ya, tapi kita harus bersabar ya, sambil berikhtiar ya, sambil berusaha ya. Semoga yang sakit cepat disembuhkan dari sakitnya ya, yang sehat tetap sehat, waras, bergas dan kuat ya. Yang penting selamat ya, jaga lalen ya, jaga kesehatan, jaga prokes. Kalau sudah sakit, hidungnya mampet ya, tenggorokannya kering, medeni ya. Ya Allah, semoga corona cepat berlalu ya Allah.